Dai ni anhte ndai lamang hpe galaw ai a yaw shada lam gaw, anhte a mungdan, anhte a mungkan simsa wa na matu Rosary akyu hpyi lam rai nga ai re. Ndai lamang hpe shang lawm lu ai majaw, ngai hku nna mung galaw salung hku nna kabu ai ngu nna tsun dan mayu ai hku rai nga ai. Anhte ma ni a akyu hpyi nsen hpe Karai Kasang galoi mung madat nga ai. Ngwi pyaw ai shani rau ga, ngai na shiga mying gaw Rosa Magawng Chyam Hkawn nga ai re. Ngai gaw Myitkyina Jau Ginwang, Takung Sara Gaiwang kaw na re. Ya aten hta Myitkyina Jau Ginwang Sasana Mahpung Komiti ningbaw lit magam hpe e gun hpai nga ai re. Dai ni Myitkyina Jau Ginwang Sasana Mahpung Komiti kaw nna wa awn let, Myitkyina Sang Kalumpan Cathedral nawku jawng hta sasana ma ni yawng hte simsa lam a matu akyu hpyi ai lamang hte, Jubili shaning masat sharin hpawng hpe e anhte galaw ga ai re. Ndai lamang hta e Wa Jau Kaba John Tashi Nawlun kaw nna, Jubili hte seng ai lam hpe e sharin ya nna, Wa Jau Joseph Labang Lahhtoi kaw nna mung, Chyoi Pra Wenyi a shaga la ai lam hte seng nna, ma ni hpe e sharin ya lai wa sai re. Dai ni na ndai lamang hta, Myitkyina Jau Ginwang lawk shagu na ma ni yawng hkra, marai 411 tup shang lawm ai re. Sara sara num ni yawng hte 31 tup shang lawm ga ai re. Yawng hpe ngwi pyaw ai shani rai u ga ngu na, ngai hku na shawng shakram dat mayu nngai. Ya gaw ngai gaw ndai Leikung lawk kaw shingnu nga ai rai nga ai, Salang Justin Zunwa Zau Lat hte Jan Rosa Htoi Bu Awng yan a kasha, Madalena Zunwa Nang Tsawm Pan rai nga ai. Dai ni anhte ndai Myitkyina Jau Ginwang i, ndai Angnan Saint Columban nawku jawng gaw anhte sasana ma ni du sa nga ai madung lam hku nna gaw, simsa lam a matu, anhte sasana ma ni hku nna Rosary hti akyu hpyi ai lamang hpe anhte galaw ai rai nga ga ai. Dai ni anhte ndai lamang hpe galaw ai a yaw shada lam gaw, anhte a mungdan, anhte a mungkan simsa wa na matu, anhte yaw shada let e Rosary akyu hpyi lam rai nga ai re. Dai hta n-ga ya aten hta e, mungkan ting na sasana ma ni, 1 mi, 1 million children Rosary akyu hpyi ai lam hta mung, Myitkyina Jau Ginwang sasana ma ni kaw na shang lawm ai lam rai nga ai re. Ma ni makam masham lam grau nna rawt jat galu kaba wa nhtawm, Rosary akyu hpyi chye ai kashu kasha ni byin tai na matu mung anhte yaw shada let e, dai ni ndai lamang hpe e galaw ga ai re. Bai nna, dai ning gaw Jubili shaning rai nga ai hte maren, sasana ma ni yawng hte Jubili a shaman chyeju hkam la lu na matu hte, Jubili a lam hpe e grau nna chye chyang na matu anhte yaw shada ga ai re. Yawng ngwi pyaw ai shani rai u ga, nye na shaga mying gaw Paul Tashi Zau Hkun Lu rai nga ai. Nye na awa na mying gaw Patrick Tashi Hku Nawng rai nga ai. Anu na mying gaw Monica Nura rai nga ai. Ngai gaw Yuzna lawk kaw na rai nga ai law. Tsawra manaw manang ni hpe tsun mayu ai gaw, ndai hku tindan ni nga yang, n lahkawn ai sha, yawng shang lawm ga, tindan kaw sharin ya ni yawng gaw, akyu rawng ai rai nga ai, ngut nna anhte mungdan n simsa majaw, mungdan simsa wa lu na matu, ya na zawn lama nga ai aten hta sha n rai nna, galoi mung akyu hpyi nga ga, anhte ma ni a akyu hpyi nsen hpe Karai Kasang galoi mung madat nga ai. Tinang a manu dan tsawm htap ai ma prat hpe e, Karai Kasang hpe e daw jau chye ai, sasana magam lam hta e shang lawm ap nawng chye ai kashu kasha ni byin tai wa na matu yaw shada let e, ndai lamang hpe e galaw ga ai re. Dai ndai lamang hpe shang lawm lu ai majaw, ngai hku nna mung grai nan kabu ai ngu na i, kada myit kraw salung hku nna kabu ai ngu nna tsun dan mayu ai hku rai nga ai. Dai ni gaw, ndai lamang na, ga baw lamang na npu hta gaw, anhte dai ning gaw, san seng chyoi pra ai Jubili shaning re ai hku na nna masat da ai hte maren, anhte hpe Jubili ngu gaw, anhte na matu gade ram ahkyak nga ai hte, Jubili gaw galoi hpaw hpang wa nna, gara hku i, gara kaw na yu hkrat wa ai lam ni hpe anhte hpe sharin ya ai hte maren, tsun dan ai hku na she grau nna i, anhte na makam masham hpe sharawt shajat ya nga ai. Ndai Wa Jau yan lahkawng hpe mung grai chyeju dum ai ngu nna, ndai kaw na i, chyeju dum ga hpe tsun dan mayu ai. Rai nna she, anhte hpe ndai Rosary hti ai lam hpe galaw ya nga ai ndai Myitkyina Childhood Committee hpe mung grai nan chyeju dum nga ai. Rai nna, ndai hpang e ma i, ndai hku lamang ni hpe law law galaw ya nna, anhte hpe grau nna, makam masham lam hta, anhte hpe grau nna i, ningtawn wa hkra, sharin achyin la rit ngu nna tsun mayu nngai. Rai nna she, dai ni ndai kaw du sa ai hta na, gara hku hkam sha ai i nga yang, ya na zawn zawn i, manaw manang ni law law hte anhte arau sharin kaja la nna, dagu mahkawn ni arau hkawn ai, lusha ni arau sha ai, nna rosary kyu ni arau hpyi ai a marang e, grau nna anhte shada da ni htep hkat wa ai ngu nna, i myit gaw dagu hkam sha ai, ndai lam gaw kaja nan, grai nan kaja nga ai ngu na ma shadu ai le i. Ya ndai shara shagu hkan e na nga taw nga ai, ndai tsawra ai ramma manaw manang ni hte kanu kawa ni yawng hpe mung, ngai hku nna i tsun mayu ai lam gaw, chye ai hte maren ndai mungdan gaw i, shara shagu hta majan byin taw nna, tsin-yam tsindam hkrum taw ai ni ma grai law hkra nga ai re ai. Dai re majaw, anhte hku nna dang di dang dep ai daram, lu karum ai ni mung karum di na she, hpa n lu karum ai nga yang mung i, anhte rosary hti akyu hpyi shaja di na she, ndai ngu na lawan ngwi pyaw simsa wa na matu i, anhte akyu hpyi shaja ga ngu nna yawng hpe tsun n-gun jaw dat mayu nngai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ndai lamang byin tai wa hkra, shaman chyeju jaw ya ai Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ndai lamang byin tai wa hkra, anhte hpe i hpaji jaw n-gun jaw la ai, ginwa up jau, wa jau kaba John Galang Laraw hpe mung grai chyeju kaba sai re. Rai lam ni hta e hkrum shingtau la sai, chyeju madu ni yawng hte hpe mung grai chyeju kaba sai law. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga.